ତୁମେ ଇଂରାଜୀ ପଢ଼ କି? Do you study English? ହଁ, କରେ। Yes, I do. ଲତା ତୁମ ଘରକୁ ଆସେ କି? Does Lata come to your house? ହଁ, ସେ କେବେ କେବେ ଆସେ। Yes, she comes sometimes. ଅନ୍ୟ ସାଙ୍ଗମାନେ ତୁମ ପାଖକୁ ଆସନ୍ତି କି? Do other friends also come to you? ହଁ, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆସନ୍ତି। Yes, they do. ତୁମେ ମୁମ୍ବାଇରେ ରୁହ କି? Do you stay in Mumbai? ନାହିଁ, ମୁଁ କୋଲକାତାରେ ରହେ। No, I stay in Kolkata. ଏହି ବହିଟି ତୁମର ଦରକାର କି? Is this the book you are looking for? ହଁ, ଏଇ ବହିଟି ମୋର ଦରକାର। Yes, this is it. Rita ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ଦେଖୁଛି କି? Is Rita watching a movie? ନାହିଁ, ସେ ଭିଡ଼ିଓ ଗେମ୍ ଖେଳୁଛି। No, she is playing a video game. ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ବଜାରକୁ ଯାଉନାହଁ କି? Are you not going to market now? ନାହିଁ। No, I am not. ତୁମର ଭାଇ କୌଣସି ପରୀକ୍ଷା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତି କରୁଛନ୍ତି କି? Is your brother preparing for some examination? ହଁ, ସେ ସିଭିଲ୍ ସର୍ଭିସ ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେଉଛନ୍ତି। Yes, he is preparing for civil service examination.